ten młynek ma już trochę lot i pewno myślicie, że to jest młynek do kawy. No nie jedno. Zaraz wam powiem po jakiemu, że się tak radowała z tej śmietany, którą że chce mogła kupić. Bo my w takim młynku też robili masło. Technologia ta opracował nasz kolega z roboty, Zygmunt, pozdrowiam Cię. Sam jest, to rano kawa, to tego nie będzie widać. O kawie też zaraz powiem, ale same takie śmigiełko. I ja miała dwa młynki. Jeden, że miała na kawa, zresztą kawy my nie pili, to kawa, że często zamieniała, a drugi, że miała na robienie masła, bo masło też było na kartki. I sam się wlewało śmietana, puszczało się to i na ściankach i na tej górze osadzało się masło. Poważnie. Było na jedno poszmarowanie chleba. I teraz to jest też ciekawe, wiele kosztowało masło. Ja wam powiem tak, te ceny wam nic nie powiedzą, ale ja wam dam porównanie. Kostka masła takiego 250 gram, czyli pół funta po naszemu, kosztowała 17,50. Jedyną słuszną czekolada 22 lipca, pewno myślicie, co to była za czekolada. Małymi literkami na dole pisało D. Wedel, czyli dawny Wedel, kosztowała 19,50. Dziecko do 14 roku życia miało na kartka jedna czekolada na miesiąc. No, masło też było na kartki. Kasia, chyba na jednej kartce była jedna kostka, nie? Bez to my robili masło we ile na kartce masła było, to Ci nie powiem. Ja, jedna kostka masła. Ty, ale Tyś coś go dała, że wyście na pracy robili Ja masło. we Frani my masło No ale robili. to wielaście tej śmietany musieli mieć. Ale no nie całko frania, nie? I no się No wlewało. ale wiela się tam śmietany wloli. Nie wiem, no kibel. No to kibel śmietany skąd wyście mieli. Ty, ale to dobra. A No kaj się wam wsi tata przywiózł. a kaj się wam ta śmietana zbierała? Na ściankach Frani? No ona trochę dunąć, wiesz, frania nie łazi tak gibko jak młynek. No. Ale to głównie na dole, było tak, ubijało się na dole. I potem z tej serwatki No to też jeszcze coś. A to już serwatki, to już nie wiem, co mama robiła. Ha, wiecie, poradzicie sobie to w ogóle wyforstelować. Ja wam powiem jeszcze jedna historia, bo tam stygnie ciasto, o którym wam dam przepis i też wam opowiem. Ale ja wam opowiem jeszcze jedna historia. My byli strasznie spragnione słodyczy, bo dorosłe nie miały słodyczy, czekolady. I no tam na tej kartce bodaj było 20 deko takich ajwachowych bombonów. Choć ja powiem, że ja za tymi landrynkami tęsknię, bo one wszystkie dzisiaj mają taki sam smak. Ale nie wiem czemu dość sporo było kakao. My te kakao dostawali w pakietach, Kasi ktoś z Rajku przywoził, a czasami było w sklepie i kakao było. I ja wymyśliła bombony, które moje znajome nazwali, poszedł ten przepis w świat, no, uczciwszy uszy kupy styni. I to było tak, że był jakiś ajfachowy fet, margarina, kakao, jak my jakieś rozinki dostali z Rajku, to też. Czasami był ryż błyskawiczny, takie płatki z ryżu błyskawicznego i takie pokruszone stare kołoczki albo coś. Chociaż u nas się nic nie zdążyło zestarzyć, bo my to wszystko zjadali. To się melało, robiło się taki pył i oto potem kleiła takie kulki, też z cukrem, pudrem, nie? Bo akurat cukru to mi kosztowało, bo mało słodza i robiła takie kulki, które się nazywały kupy styni. Ja je dzisiaj też robię i jakbym wydawała przepis na jedno jajowiec, to przepis na te bombony styni też bym podał. Ty już jadła, nie? Te moje bombony. Ja, no ale to takie wypasione. No bo to dom przepis na wypasione, nie? No, ale to wiesz co myśmy robili? Mama robiła z tych haverflocków,
z kakałem, nie? Ja, no, To albo z też ryżu czekolada. prażonego, nie? Te Ja, takie, no. z ryżu, ale to bardziej mi te z haferflockami smakowały. No i na przykład jak już nic nie było i trzeba było coś kombinować, to bułkę się kroiło, trochę moczyło się w mleku, żeby nie była za sucha, na patelnię piekło się i potem I tąkało po- się w cukrze. Tak. A wiesz co, to ja to pamiętam z tej budowy pierwszej Polski. Ja jest od Ciebie starszo, to ja to pamiętam z lat 50., potem był Poznań, kiedy się to ludziom nie podobało, nie? To ja to pamiętam. To była ta pierwsza słodycz, cimcy my to czasami posuli, także wiecie, my wam sam piękne przepisy do wody. No dobra, No ale teraz słuchaj, tych haferflocków, tu na Człowie masz cukiernia, to tam dostaniesz te cukierki za No. niemałe pieniądze. no. Teraz to jest bardzo zdrowe i modne w sklepach ze zdrową Zdrowe. żywnością.